Hadirin wal hadirat, para tamu, para undangan, dan juga segenap para wali murid yang semuanya saya hormati. Menginjak acara kapèng tello', èngghi ka'dinto acara sambutan atas nama pendiri dari TPQ Musholla Az-Zawawiyah. Sè ka'dimma hal ka'dinto bhâdhi èpimpin langsung sareng Al-Mukarram beliau Mas Nizamuddin Ali. Kepadanya kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Sadaqallahul azim. Sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, tor sanget abdhina ahormadhi Aba bân Umi abdhina, Aba Haji Ali Maksum bân jhughân Nyi Tawiyah, sè kalabân du'a bân ridhona beliau, abdhina èparèngè kakowadhân sampè' neng malem mangkèn di dalam memperjuangkan visi dan misi Al-Qur'an. Karena tanpa doa dan ridhonya beliau, niscaya akan banyak kesulitan bân hambatan sè abdhina alami. Para alim, para ulama, wabil khusus, sanget bhâdhân kaulâ ka'dinto sanget amolja'aghi, tor sanget bhâdhân kaulâ ahormadhi Kiai Haji Musleh Adnan sè dhâri Pamekasan, bân jhughânan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor sanget abdhina hormadhi, Kiai Haji Maki Nasir jhughân sè dhâri Bhângkalan Sennènan. Bân sadhâjâna para kiyaè, asatid wal asatidah jhughân sè abdhina mungkin lo' patè kennal nyebbhut tako' kalèro lo' lengkap cengkolang tèngghi. Namong ta' sedikit pun ngorangè hormat ta'dhim abdhina dâ' padâ ajunan sadhâjâ. Sadhâjâna para tokoh masyarakat, para saseppo dhisa Masaran, sadhâjâna para tokoh pemuda, sè jhughânan sè ka'dimma, abdhina sanget ngocappaghi mator sakalangkong ajunan sè turut mensukseskan acara neng malem mangkèn, baik è dhâlem nyombhâng urusan materi ataupun jhughân aberri' sumbangsih urusan tenaga bân laèn-laènnèpon. Moghâ-moghâ Allah aparèng bâlessan sè lebbi samporna tor sè lebbi saè. Bân jhughânan ta' loppa para wali santri, bapa' atau ibu, sè alhamdulillah padâ semangat hadir neng ka'dinto tempat. Napa polè yang paling berbahagia neng malem mangkèn, para santrè-santrè sè ampon èwisuda juz 30, juz 1 sampè' juz 7. Moghâ-moghâ sadhâjâna para ana'-ana' dhân kaulâ èjâgâ'â samangaddhâ, èjâgâ'â kaistiqomana sareng Ghustè Allah sampè' dâpa' finish 30 juz, bân ta' sampè' urusan nèka bisa ngamallaghi Al-Qur'an. Amin ya rabbal alamin. Sanget bhunga abdhina neng malem mangkèn, meskipun masih dalam kabâdâ'ân ta' bisa jhâlân tèngghi, namong abdhina ta' dhâddhiyâ suatu penghalang è dhâlem kabhunga'an, karna abdhina ka'dinto ghi' èparèngè sehat wal afiat, bisa menyelenggarakan neng malem mangkèn tasyakuran memperingati wisuda Al-Qur'an yang keenam, tanpa terasa sudah keenam. Satu motivasi dâ' bhâdhân kaulâ, alhamdulillah, kalabân kennal para ulama, kalabân nasehat-nasehat para ghuru, sahèngghâna kabâdâ'ân abdhina sakadhi nèka ta' dhâddhi penghambat è dhâlem perjuangan abdhina untuk memperjuangkan Al-Qur'an. Di antara sala sèttong yang paling berkesan dan terkenang è dhâlem atè abdhina, è bâkto abdhina apangghi ka'dinto Gus Rizky Jepara. Kebetulan nèka abdhina memang sabellumma andi' pangaterro terro apangghi. Namong sakèng tapè', abdhina ka'dinto berpikir, bagaimana kaulâ bisa menjumpai sosok pemuda yang katanya hafal Al-Qur'an di umur 9 tahun. Dengan kabâdâ'ân kaulâ ta' bisa jhâlân, tapi beliau pun juga jarang adakwah keluar. Biasana keluar menggantikan abahnya, Kiai Taufikul Hakim, untuk mewisuda Amsilati. Namun, sekali lagi Allah membuktikan betapa kuatnya doa, sehingga è sèttong bâkto kaulâ ka'dinto mèreng jhâ' Gus Rizky nèka hadir neng daerah Modung. Maka kemudian abdhina karettek, "Dhu, mala cè' bhungana, jhâ' sakènga kaulâ bisa apangghi Gus Rizky, sakèng dâ' emma carana." Nah, ternyata keesokan harinya, kebetulan bâdâ di antara sala sèttong tarètan kaulâ sè adampingi. Tanpa kemudian bâdâ hal-hal yang kemudian tanpa dikira. Pas Gus Rizky bilang, "Kaulâ terro entara ka compo'na panjhennengngan, Kang." Dan kebetulan saudara saya menceritakan tentang saya. Dan kemudian, alhamdulillah, kaulâ sekali lagi ingat bahwa betapa kuatnya doa di saat Al-Imam Hambali, di saat kemudian, napa, ada suatu penduduk berdoa siang bân malem, sadhâjâna pangaterrona ka'dinto, tadâ' sè ta' ètekkanè kalabân Ghustè Allah, namong sèttong, terro apangghi sareng Al-Imam bin Hambal. Ternyata kalabân doa kemudian beliau digiring tanpa sadar, "Engko' ma' bisa entar dâ' kottha rèya." Nah, itu di antara kemudian inspirasi kaulâ. Keesokan harinya kemudian tanpa kaulâ nèka bâdâ kasangka, pas telpon. "Ya, Lè', bâdâ Gus Rizky dâri Jepara, hajhât cè' terrona temmo bâ'na." Nah, akhirnya kaulâ nèka serasa mèmpè, Bu. Tapi beliau masih mau ke Martajasah, ke Syekhona Kholil. Dan beliau katanya menghatamkan dari jam 5.30 sampai jam 10 pagi, langsung tanpa berpindah tempat duduknya. Sekali hatam, langsung ngaji sekali hatam, Bu. Lo' ada pindah langsung. Pas kemudian beliau mampir ke sini. Betapa bhungana kaulâ, ternyata beliau nèka masih na'-kana' ghi' omor sanapa bellâs taon. Dan intinya, kaulâ sangat terkesan nasihat beliau begini, "Kang, sampèyan nèka ikhlas napa bhunten èparèng keadaan yang seperti ini, lumpuh?" "Insyaallah ikhlas, Gus." "Saya cerita sedikit, Kang. Dulu ada itu orang buta, terro ngafallaghin Qur'an, ghi Allah nèka Maha Bellâs. Orèng buta nèka andi' kalebbihan khusus, èparèng kalebbihan khusus untuk menghafal Qur'an. Hingga kemudian sang penghafal Qur'an tersebut teppa' ngalong-polong bi' kancana, ècarèta'aghi tentang indahnya dunia. Sehingga sang sè buta ghellâ' ka'dinto nèka tertarik. Tang kanca rè acarèta tentang indahnya dunia kadi' rèya, kadi' rèya, kadi' rèya. Sehingga engko' rè wis lo' tahan polè untuk ngatèla' dhunnya. Tapè tettep patoghân engko' rè tettep tang ghuru. Akhirnya kemudian, sebelum ongghu-ongghu mènta dâ' Ghustè Allah, maka ghellâ' nyabis mator dâ' ghuruna, adhâbu, "Ya Syekh, kaulâ ka'dinto cè' terrona ngatèla' dhunnya samangkèn. Karna sabâb mèrengngaghi ca-kanca kaulâ ka'dinto acarèta. Namong sabellum kaulâ adu'a bân èdu'aaghi sareng ajunan, coba carèta'aghin tentang dhunnya menurut ajunan. Karna kaulâ lebbi parcajâ ajunan karna sabâb ajunan ka'dinto ghuru kaulâ." Maka ècarèta'aghi ghellâ'. Ècarèta'aghi, sampon ècarèta'aghi sareng ghuruna, pas sè buta ka'dinto nangès. Pas asompa, "Demi Allah, wallahi, kaulâ sedikit pun ta' terro nèngala dhunnya. Ta' terro nèngala dhunnya." Kenapa? Meskipun sabâb ghellâ' yakin, orèng nèka mon la imanna mantep, Bu, ada urusan mang-mang dâ' Pangèran. Adu'a masè parkara sè ta' mungkin bagi manusia, tapè mungkin bagi Allah. Lah nèka kemudian ta' ada kehendak sedikit pun untuk nèngala dhunnya. "Demi Allah, wis, Syekh, ko' ta' poron, wis, kaulâ ta' hajhât polè terro nèngala dhunnya. Karena dengan kebutaan saya, kelak kaulâ bisa menuntut Ghustè Allah, sopajâ dengan kebutaan ini kaulâ, Allah bisa ridho bâdân kaulâ." Nah, nèka. Terus, Kang, kalau dengan kelumpuhannya sampèyan ini menjadikan Allah ridho, kenapa sampèyan harus sedih? Justru yang sehat-sehat itu belum tentu ada jaminan ngolè ridhona Ghustè Allah. Karena tujuan hidup kita ini di dunia bagaimana segala bentuk amal kita rè bisa dhâddhiyâ jhâlân ngolè ridhona Ghustè Allah. La nèka. Para ibu, para bapak sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, para anak-anak santrè, para wisudawan, wisudawati. Sakonè' dhâri abdhina ghi sekedar motivasi dâ' para ibu-ibu, bapak-bapak, terutama nèka wali-wali santrinya yang anaknya diwisuda malem mangkèn ghi. Anèka pabhunga ajunan. Tadâ' alasan sedikit pun untuk ta' bhunga. Karna ponapa? Karna pottrana sampèyan sè ngafallaghi Qur'an nèka paghi'-paghi' neng akhèrat bhâkal nyarè ajunan. Bhâkal nyarè ajunan. Di mana di saat pottrana panjhennengngan layak bân pantes èpamaso' sowarghâ sareng Pangèran, sebab karna hafalan Qur'annya. Kemudian makon Malaèkat Ridwan, "Malaèkat, pamaso' rè tang kabulâ rè ka sowarghâ." Tapè sa'at èpamaso' bi' Malaèkat Ridwan, maso' bâ'na ka sowarghâ satèya. Tapè apa dhâbuna ghellâ' si anak tersebut? "Bhunten, Malaèkat, kaulâ ta' maso' sowarghâ." "Lha ma' dâ' iyâ?" "Bhunten, jhâ' paksa kaulâ maso' sowarghâ." "Arapa mon lo' ghellem rè engko' paèdhukanè bi' Ghustè Allah? Ayo maso' bhâi wis. Bukankah rèya sè èdhâddhiyâ pangaterro para kabulâ?" "Kadhi napa kaulâ maso'a sowarghâ, Malaèkat, sedangkan kaulâ nèka lo' ghellem sabellum tangan kanan bân kiri kaulâ nèka ngarangkul rèng seppo kaulâ sama-sama maso' sowarghâ." "Lamon dâ' iyâ, sapa nyamana rèng seppona bâ'na?" "Nèka malaèkat, nèka, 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 nèka." Sampon èparèksanè sareng Malaèkat Ridwan, ternyata nyamana rèng seppona ka'dinto tadâ'. "Engko' rè sè ajâgâ sowarghâ, bân engko' rè tao sadhâjâna essèna penduduk sowarghâ rè engko' tao. Namong adâ' nyamana rèng seppona bâ'na rè tadâ'. Terros padâ emma mon kadhi' rèya? Maka iyâ la dâ' iyâ bhâi. Bâ'na satèya rè la mator dâ' Ghustè Allah, du'a dhibi'. Mènta ka Allah dâ' emma carana, wis. Ajiyâ hak prerogatifnya Allah." Akhèrra ghi' ana' ghellâ' nèka adu'a. "واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Adu'a, ta' poron maso' sowarghâ, Bu. Pon ta' ghellem abhâreng rèng seppona. Akhèr mènta, "Ya Allah, dhu Ghustè, parèng kabellasân, Ghustè, dâ' rèng seppo duwâ' dân kaulâ. Parèngè, ya Allah, kasih sayang dâ' rèng seppo duwâ' dân kaulâ sebagaimana mereka dhimèn aberri' kasih sayang dâ' kaulâ è bâkto è dhunnya. Karna kaulâ nèka ta' bisa ngajhi, ta' bisa, ta' onèng ponapa kajhâbhâ dhimèn sareng rèng seppo nèka èpasakola, èpangajhi dan segala macam." Akhèrra Allah nèka mèreng atas serrona bân du'ana ana' tersebut. Pas makon Malaèkat Malik kaangghuy makalowar dâ' rèng seppona ghellâ' sè bâdâ naraka, pas èpamaso' sowarghâ. Bhunga ta' bhunga? Bhunga ghi. Bân jhughânan bâdâ ana' ghu'-lagghu' nèka neng naraka èsèksa. Sampè' atanya dâ' malaèkat, sabhâligghâ ghellâ' atanya, "Malaèkat Malik, engko' rè arapa bi' maso' naraka? Bân sampè' engko' rè ngarassa'aghi sèksa sè cè' sanget rajâna. Sabâb rè apa ko' kèng terro taowa?" Èjâwâb sareng Malaèkat Malik, "Iyâ, bâ'na rè maso' naraka, iyâ jelas sè rèng è dhunnya lambâ' ta' pernah abhâjâng, ta' pernah apasa, apa polè bâjâna Ramadan ro bâ'na la bâdâ è rung-bârung. Terros, iyâ la kadhi' jiyâ bân bânnya' pelanggaran-pelanggaran sè èlakonè bâ'na rè dâ' Ghustè Allah." "Oh, mon lakar nèka sabâb kaulâ sè maso' naraka, mon dâ' nèka kaulâ protes. Protes dâ' rèng seppo duwâ' kaulâ. Karna napa? Kaulâ nèka dhimèn salama è dhunnya ta' pernah èkon-pakon bi' rèng seppo nèka asolat. Bahkan ta' pernah kaulâ èro-soro, soro ngajhi, cong, lo' pernah." Ghi, nèka pangastètè dâ' rèng seppo duwâ', ta' ghi, Bu, Bapa', ghi. Nèka sampèyan urusan bab wajib solat dâ' ana' nèka sampèyan harus tatak, ta' ghi, Pa', Bu? Ghi. Nèka marotes. Sèngghâna kalabân protes sè ghellâ' nèka, "Mon dâ' iyâ malaèkat, engko' lo' tarèma, tang rèng towa jiyâ bâdâ dimma satèya?" Iyâ, ghâjâ ghâllu ètèghu neng naraka. Sapa nyamana? Ternyata ètengngel neng naraka nèka tadâ'. Uwè la tadâ' rèya, engko' rè penghuni naraka bân afal semua penduduk naraka rè engko' afal. Berarti tang rèng towa rè berarti mon dâ' iyâ maso' sowarghâ, la engko' lo' tarèma mon dâ' iyâ. Lo' tarèma. Terros dâ' emma, pakalowar jâ dâri sowarghâ, pamaso' ka naraka, papolong bi' engko'. Iyâ, jhâ' dâ' iyâ la, arè bânnè urusan sèngko', arè urusan prerogatifnya Ghustè Allah. Iyâ wè dâ' iyâ mon bâ'eng jâ maksa dâ' iyâ lo' la adu'a bhâi dâ' Ghustè Allah. Adu'a soro mènta dhibi'. ربنا آتهم من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Jadi, adu'a, adu'a ana'na ghellâ', "Ya Allah, kaulâ nèka la ngarassa'aghi adzâb sè sangat peddhi. Maka kaulâ tarèma, maka, ya Allah, sèksa adzâb orèng seppo kaulâ dua kali lipat, bahkan berkali-kali lipat lebbiyan daripada sèksa kaulâ samangkèn. Laknat rèng seppo kaulâ, ya Allah, malebbi laknat ajunan dâ' kaulâ samangkèn nèka." La nèka lo' tarèma. Akhèrra, kalabân sabâb dâ' nèka Allah nèka mèreng. Pas makon Malaèkat Ridwan, "Malaèkat, entar bâ'eng jâ ka sowarghâ, sarè rèng towana na'-kana' rèya." Setelah èparèksanè, lo' langsung ghi' ètanya'aghi bi' Malaèkat Ridwan, "Bapa' bân Ibu, napa bhendher apa sè èkoca' pottrana sampèyan rèya kadhi' rèya? Sampèyan lo' pernah mangajhi ana'na, lo' pernah makon solat dâ' pottrana, napa bhendher?" "Èngghi, Malaèkat." "Lè, mon dâ' iyâ wè la jhâ' ghi' bit-abit aè la apolong bi' ana'na neng naraka." Dâ' nèka. Paham, Bu? Dâri carèta ka'dinto, sedikit dhâddhi motivasi semangat dâ' para ibu-ibu bân pa'-bapa' nèka. Torè ayu, neng malem mangkèn nèka untuk ke depan lebbi semangat polè adidik pottra. Karna sampèyan nèka jhâ' sampè' dholim ka ana' kalabân ngèlangaghi ha'na pottrana sampèyan. Salaèn ghellâ' sampèyan aberri' nyama sè bhâghus, tapè jhughân bâdâ ha'na ana' nèka jhughân napa? Aberri' pendidikan sè bhâghus, terutama bab urusan aghâma, pangajhi, ta' èngghi? Khususnya lebbi-lebbi sampèyan ghâdhuwân pottra sè bisa hafal Al-Qur'an. Para ana' santrè, motivasi ka kalèyan, lellahmu, Na', dalam menghafal Qur'an 1 tahun mungkin bâdâ sè bisa mencapai menghafal satu juz, bahkan lebih tiga juz. Lelahmu akan terbayar kelak ketika kedua orang tuamu bahagia, dipakaikan mahkota olehmu, sè ka'dimma mahkota nèka lebih terang daripada sinar matahari. Nèka termasuk hadiah sè palèng terbaik kelak kepada kedua orang tua, bahkan disaksikan oleh sadhâjâna ommat dâri ommatta Nabi Adam sampè' ommatta Kanjeng Nabi Muhammad. Maka torè ayo, ca'-oca'an ghellâ', jadikan Al-Qur'an sahabat kita di dunia dan juga akhirat. Selalu saya berpesan kepada para anak-anak yang punya cita-cita menghafal Qur'an. Dan harus bercita-cita menghafal Al-Qur'an. Jadi, saat kamu bercita-cita menghafal Al-Qur'an, maka murojaah adalah pekerjaan seumur hidupmu. Paham, ghi? Ibarat kalau gampangnya ini, kalau modernnya kata-kata sekarang ini gini, tak hanya sekedar cinta, biasanya yang disenengi anak samangkèn kan dâ' nèka, ghi. Tak hanya sekedar cinta, tapi juga butuh setia. Mungkin hanya sekedar ngandalaghi cinta, ta' setia èghinaghi sampèyan. Ta' èngghi? Nah, tapè mon setia pasti, maksod dâmma, Mas, ta' cukup bâ'eng jâ senneng untuk ngafalaghi, tapè sampèyan jhughân senneng murojaah. Karena menghafal itu ziyadah nèka tandhâna cinta, dan murojaah itu tanda sampèyan setia. Harus berprinsip, setelah sampèyan ghellâ' memulai buka Al-Qur'an untuk menghafal, langsung doktrin pikirannya sampèyan. Dâmma carana, sè ghi' lo' afal, engko' terro hafal. Sampon sudah hafal, apakah cukup? Enggak. Seketika engko' la hafal, dâmma carana engko' terro bisa lancar. Karena hafal belum tentu lancar. Sampon lancar, apa cukup? Tidak. Dâmma carana setelah lancar, engko' terro bisa istiqomah. Istiqomah bân arè diulang-ulang. Sampai puncaknya, sampèyan benar-benar bisa mengamalkan Al-Qur'an. Al-Qur'an. Moga-moga sadhâjâna para santrè ini menjadi generasi Al-Qur'an yang hebat, èngghi. Alhamdulillah, kaulâ bhunga neng malem mangkèn. Beliau, Kiai Haji Musladnan, Kiai Haji Maki Nasir, bân sadhâjâna para undangan bisa hadir dalam kabâdâ'ân tadâ' halangan, sehat walafiat. Karna abdhina, Bu', jujur nèka bentuk jhughân do'a. Abdhina èparèksanè sareng Kiai Maki, waktona habis, ma' bisa ngondang kaulâ acarèta, Bu', lakaran. Abdhina ka'dinto saèstona lo' sengaja. Terro, kèng tapè ghi' lo' memikirkan dâ' kèma carana. Sedheng sèttong bâkto kaulâ èondang neng Pamekasan, ternyata beliau sè mengisi acara ceramahnya. Kateppa'an kaulâ to'-koto' ka tuan rumah dâ' nèka, dâ' nèka. Akhèrra pas ghi' amit, pas èDP neng ka'dissa'. Sapora ka'dinto. Èngghi. Bân alhamdulillah kaulâ èparèng tangghâl 25. Bân jhughân èngghi dâ' nèka jhughân terjadi yang sama. Kaulâ nyabis dâ' Kiai Maki Nasir, awwal ka'dinto lo' apangghi. Pan kemudian kedua kalinya lèbât informasi beliau nèka mèyos ca'èpon bâdâ acara neng Al-Hikam. Ah, ya Allah, kanèserrèn kaulâ, ya Allah, kaulâ lesso. Seju'-toju' dâri roma nompa' mobil mello' pellongghu ka'dinto kaulâ, ya Allah. Akhèrra kaulâ dâpa' ka kassèng ghi' apangghi, tapè antosin, Paman, èngghi. Ghi' ca' kaulâ, dina la makè la abit la kadhung dâpa' kanna'. Dan alhamdulillah, lo' patè abit beliau rabu. Alhamdulillah, ya Allah, ajunan bellas apangghi sareng beliau. Dan alhamdulillah, di malam ini beliau sadhâjâna ampon hadir. Moga-moga kèngèng barokah para ulama. Èngghi, kaulâ sampèyan dhâddhiyâghin orèng sè salamet dhunnya. Kunci, kunci. Mon sampèyan terro odi'â molja, maka sampèyan sèttong ghi' molja'aghi rèng seppo, molja'aghi ghuru, bân pasenneng ka ulama, pacinta ka ulama, pasemma' dâ' ka ulama. Èngghi, Bu', ghi, Pa', Bapa', ghi. Dhâddhi, mon bâdâ kèyaè, bâdâ ulama, jhâ' pas burung. Èngghi, kaulâ nèka sossa mala mon bâdâ kèyaè, para ulama laèn padâ nyander, kaulâ nyander dâ' emma molo èsanderi. Èngghi. Nah, nèka sampèyan harus asokkor. Dhâddhi bâdâ ulama, bâdâ kèyaè dâteng, oca'-oca'an dinah engko' makè ta' ngèbâ pèssè saompamana. Iyâ kèng la ngamponga salam penting barokah. Èngghi, tadâ' alasan sampèyan untuk menjauh dari ulama. Paham, Bu', Bapa', ghi? Èngghi, nèka sè dâri abdhina. Insyaallah, Pa', Bapa', Bu', Embu', jhâ' sa-sossa, ghi. Niat Mas Nidom besok selesai wisuda Al-Qur'an nèka akan mengadakan program menghafal bersama. Èngghi, nèka program baru. Menghafal bareng Mas Nidom, insyaallah du'aaghi kaulâ sehat, èngghi. Jadi sistemnya ya ibarat saya ini, dâ' nèka, kita diberi waktu oleh Allah 24 jam dalam sehari. Masa iya sih kita nggak bisa menghafal Al-Qur'an, mengalokasikan waktu 2 jam aja di antara 24 jam? Èngghi, kalau 2 jam sampèyan gunakan untuk tidur, pas 2 jam nèka kalèyaghi sataon, sanapa jam sampèyan buang hanya guna untuk tidur? Lah, kalau 2 jam digunakan menghafal dua ayat saja, 1 jam satu ayat, 2 jam, 1 jamnya lagi satu ayat. Insya Allah, setelah tak hitung-hitung, 1 hari menghafal dua ayat, 1 tahun bisa surat Al-Maidah, enam juz, juz 6. Nah, paham, ghi? Tè santrè semangat, nah. Paham, ya? Yasin wal Qur'anil Hakim. Wis tutup, lo' osa nambah, lo' osa paksa. Lagghu' polè. Innaka laminal mursalin. Dan seterusnya gitu. Kemarin, Bu, Ibu, dhâddhi testimoni kaulâ. Apakah program nèka berhasil? Saya coba ke ibu-ibu. Ca'èpon ibu malarat, "Mas, kaulâ lo' bisa ngajhi empon." Ta' osa nanggu Qur'an, pan mèrengngaghi kaulâ bhâi. Ghi. Malah waktu yang ngafalin kemarin testimoninya surat yang ya memang familiar tapi jarang èdengnger mungkin bu-embu' sè jarang maca Qur'an, èngghi. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi pelan-pelan penggalan-penggalannya. Tabarakalladzi, tabarakalladzi biyadihil mulku, biyadihil mulku, wa huwa ala, wa huwa ala kulli. Nah, dhâggi' gabung kan. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Dan alhamdulillah setelah dipraktekkan bu ibu nèka, nggak sampai waktu 2 jam sudah hafal satu dua ayat. Nah, nèka sampèyan dibâca sebelum tidur, insyaallah keistimewaan surat Al-Muluk nèka termasuk kelak akan menjadi pembela kita di alam kubur. Amin. Thank you. Pon, mompong ghi' sehat, mompong parèng lanjhâng omor, Bu', ghi, torè pasemangat, jhâ' sampè' jhâu dhâri Al-Qur'an. Ghi semangat, na'-ana' santrè, ghi. Ghi. Pon, sè ka'dinto pamator dhâri kaulâ, bâdâ sala atau kakalèrowan, ghi, nyo'on sapora, tèngghi. Ghi, mandhâr tetep semangat, ca-kanca sadhâjâna memperjuangkan Al-Qur'an. Bân besok-besok nggak hanya juz 30 atau 1 sampai 7, tapè bhâkal bâdâ di wisuda 30 juz, bukan juz 30, tapè 30 juz. Ghi. Korang lebbi nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.